Yes, mwancho moteli buna nangota yo bageni bane bayikire aiga ase studio staika chabutuke ne 2 chinsani sano chaboro mambi achinga kitugo chakachinkwa na chitu kura senka yo mogusi 94.1 na sengencho bayikira ase studio nganchire mbarigani agere bagukwani aye buno motegereri otegererete bayimanyekani wo chasore na kero kende ngasikeye bagokora alafu tomanya guchaka chinkwa na chitu karibu sana bagoteba ladies first ladies first wana nguchaka ne no musubati bariga se studio bwakire biya mono Stella bwakire biya yes yasa malita nkuru kulidia masemo kollega sina Kisii County Government Department of Health in the Deputy County Reproductive Health Coordinator yani mangana yo uruiburu tuteneta mangana yo uruiburu as Kisii County uruiburu doesn't meaning anabang na boka bakabaga kana barabu no balime biya mono ndo chinurega no mogeni onde nabugu nkwanelia bategereri oyimanyekani na ili tari yago ni mirimo gukora se serikali ye county ase department yobo chenu biya mono Stella ngoro ku Justus Maobe. Yes, Justus Maobe na inchengo kora se Ministry ya Health Kisii County ngokora muna health promotion officer. Yes, ose coordinator ese sub county ya Kitutu Chache South. Asante muna kuiguru mwancho mwategereri go tubata bobisa kura se department yobo chenu ase serikali ye county ri ne ya Kisii buba ikirega se studio agere to kore chinkwa na chitu chiri tukirigaria lero na manya bategereri bane ngabageni ngucha bari na ndi nabateri ngali tukulera rigo togo semaniguria mangana maternal health keninki kwanza tora chakira gabo. Thank you Stella. Maternal health na health yo yani okoba amangana tutebe ryo muntu ebwatiraniri ryo muntu akire koibora ryo muntu after birth amangana family planning onse no alime amangana cervical cancer onse no alime amangana go deal ne reproductive system yo mongina so that ebinte bitonyare ko batoko bikwanira byonse wholesomely ngaki maternal health igere eyengenjo gocha somo subati uyebwaternity. Thank you so much. Stella, maternal health is very important ya sengencho nga ekero muntu ibwaternity. Na abwendete gufunzwa ngakia abwendete guchano ine clinic what she expect konyoraga ali ase clinic so that itonyore good outcomes through that pregnancy. Sengencho ekero konyore bintu binde bitari gukorekana okonyoranga outcomes chabeire chimbe. Yes. Ibona kire engene yengencho nga tukwanire rero nga maternal health during pregnancy, childbirth, postpartum period is very important as a population yaito yagusi. Okay. Ekero togo chakaliuka ketoko gendrincheri ngabne yo to chakira sobo afya yo musubati ekero aibwatranity during pregnancy. Yes. Ikyo ngina to consider chinga kichi. So during pregnancy, but before tutaracha se during pregnancy, yes. Nowadays inko imiza tore abantu baito chi family cheito mungna no mugaka batara plan amangana yoko ebwaterania. Yes. Mbabwenda tabache clinic egen totokoro kanga preconception care. Bacha twabaelezanga ekerota getego chikuebwaterania amalyogo naro toko ba screening inchiro togo kora for example amangana buna sickle cell nabo konyoranga tuachire tuaba screeniri if it's their first pregnancy tuaba screen yebinte twamanyanga ki what we expect ekeroba pregnancy akoreki yaachire so preconception care is very important for any family any couple etotogereta asiri tukoria rero igo mutarachi kubanganga bono ntutagete konyora no mwana inchu kwanza turaba amawaida sinyagitari cheito edinde bono mumanya go plan for pregnancy. Yes, bona ase pregnancy enyene boneka romu akore preconception kia mwachire nyagitari mwabere kuba assisted. Bono mwebwateraniri immediately omongina kwa manyire go mugaka kwa manyire ngomongino ne bwateraniti na aba 3 weeks na aba 4 weeks kindly a clinic tobwente okora kitobwente guchaka na ndrero igetoko te abangina baitonga we want to see them at least 8 contacts. You don't understand it, Stella? 8 contacts. Yani umuntu buna kwebwateraniga chake clinic so that umunyagitari oli nasirire nyagitari daktari yere nyagitari enyare gukora how many visits twateba
isano na isato 8 of them ige ine chuwikirenga umusubati abone tuguchaka umusubati abone tuguchaka immediately she knows ngana akorteki nebwateraniti so that anyare commit the 8 visits asinginje usende toko bogoje metienyi kianda wono igabone tuguchaka or immediate ribuna amanyirenga webwaterani ando buya bwogocha mapema mbolinga number 1 any problem nabe kunyara kuba detected lakini onyoranga abandi baitomba omuntu agocha ocha bwoya otebanga negitabu ache kuyekera enderemye metienyi gosenkianda lakini akaro gwachire mapema ebintu mbiro togokora chi test ebintu mbiro togokora screening to amanyange ndeye ngakegenderete onya ne scanning gokora tore onya blood pressure all those vital signs gokora ki gokora tore to amanya kwama ya monitor this pregnancy bakaya yaikomoira lakini onyora abandi steranga umuntu agochekera ari metienyi kianda kwanya gose metienyi 8 kwanya orenga kiachire genteke gashidento kunyara konye rectify wono toko imiza abantu baito enka ya mwamugusinga ki tigabache clinic mapema elinde banyare commit the 8 contacts ekaro bachire na shidende yose baranyo inyare ko ba detected mapema ayebuno mo bisakura se department yabo chunu ase serikali ye county inkyo kagerete oyegante yakora namangana community promotion oyo nero gochomerana na bangi nabaiga atimetinga kiro kumena na bangi nabaiga nki bagukweresa kiro kende kwira bangi nabandi batari gocha kati clinic cyabo mapema ntobwate beliefs ase binyore bitu tomenya teiga abantu mbegenete binte bingaye bingao muna bono tigantebe misconception anyore na cultural beliefs na umeri nchiringa ebalenge gotebani okonyora bagotebani ngekeragucha mapema iki clinic kirera konyagucha nga mwana atari guchio batima itinga nki kibegene teiga yani egento ngireke gusiba goteba nga tu atulera magena gusinga tu atulera magena atara aturagi that's what they mean na baba konyora balengerere tigo na gekora batari gucha egento kende kenene gekogera batari gucha ni information by the way okonyora umuntu gusobwate neiba agotenganche ngi okonyaguchira okonyaguchandika inche na jagete kogende mutinyus osaba umuntu feeling ana ebiru lakini muno munyagitari eresire ebintu mbirororo muna bono nabago kweresa ngakero ngachire litanga niga ngwa wari supplement ngwa wari iron ayo na furic eyego chikokongi omwana egete kyomogongo develop no bongo baburungi eyabonte kwagu mapema ono chuchiche gogo chikopimu onyoranga mwana tabwati gite kyamogongo at 7 months nkyo expected yanto bagokora bona bonte takotangi bintu binde binge ne bintu binde bikena no botakankogera buri omuntu mata abantu gaiga tugochitwe banga abantu babatina ne yanga bakobeka ku clinic yanga tenga akonya gote yumo gako echongore yanga ninjenga nda clinic echongore bakonyoro ikireme imetienyi saba igona bonte abande kwanyoro none sinyagitari kirare basinyagitari kirare epikapikire roro chikuli na kurunsana agari shiringi 100 na kigekogera togo teba ngaki ekero muno munyagitari ateba ekero mutagete koba mugutwara umwana mwana oturi gotanga ekero utagete ekero mutagete gutwara umwana because goikomonta tokogoko goikebe plant goikamo muigwane goikomo ngino buri na no mugako umwana ugaguche gitandike tukorarange tuisane buri igo goikamo plan ibinte bingisa ningocha kugenda clinic ningocha kurusia transport naye goikopime toko bamurito busa igotaruchi ngaino ni transport igo chako eto kwira ni maega after kwa realizing ikero kende gento yakogera basubati abega cultural beliefs whatever ne chindela abande it's lack of information metim na bone serikali buna inomora se department yobo chenu ngaki how do you deal ngaki muimukira bitambukiro mwabekira bitambukiro binde kero kende ebitambukiro mbiro ebingi nonyerende shortcomings chirora challenges inchiro because muna bono abantu abo tubone tubaikira mate abantu aba tukunyara kubaikira tukunyara gutale nyumba ase nyumba nende bantu gocha kumanya musubati kiwe bwaterneti kenyuro lakini gwetera se CHPs baito eyinoro mukakati umutangane serikali yabekira universal health coverage nga toikire kiro umuntu ase nyumba yaye CHPs inko ndabarasi nyumba chia abantu kire household bali bamanya ngomanya bali ngomukungu wo litale ekera mangana ataratu ikiro toikiri lete report tuama owe information osomi omoirira mangana yega mangana ndimo nanche bono ngweta turi chibaraza
kero mugambia bwate parasa ngo batebitura bagambe kinyoru ntomanyaine yes ba tuakirisi minganto bwate parasa bacha batona n'ideka 20 twakwana tukomere ndondo na matanga lika tukukwana igoro ya one time was two time twaibira kangana kutwakwanire ngabangina buli muri togaiga gusabangina mura abantu murabe murito koli iki kana namangana safiko kansi twakwana mangi chikanisa munanje bono mwesidi kinanyoreri bagamuna bono nkirigul sinalinge last time nalinge bitiche sabateli yalingense kero twanyoreri baga mugaso ngote batora bangina koranchu kando gaiga twakwana that sekero libaga lyatokire igoma bagamuna tokonyarana n'abantu asitundu bali baikaransti ntuna batuko barangeri kando twanyora ngantu bwate topic tugukwanira twakwanira na ndende ni miza sabantu baitu bali focal person sia sebinyoro ngekero mwaro rumunyagitari mwaro risi CHP within you yes information ye moel chidage kaisana mote ikwanire kintu kinde gyonsiguro ya health imbanji te connect lakini nabonda kitako tanga bona bachakire konya kumanya ko abali CHP fight gusaba nyagitari karabali within us gotochika bali twakwanira abantu madam Lydia Maseno yes uno togenda gusegeta basubati abo una gwatebiringa basubati na bwanete go 8 contacts mo abwanete ko rumara chintunda isano na isato chinga kyarine to mutegoro yes omanya kwene kinga bono matano health ya ene mbuyere ero manya na afya ya mbuyere no mwana abugoli timbu yali kero kero no tutemi mipimo kiebi go test kigaba bagocha abasubati abeka babupimwa agena no muntu otegereta amanyanga muntu tari kwa utari kwenda clinic kigaboneta keire chi test kigana bo kiramwetere nende kiri chingenjo naboigo yes asante Stella. So there are so many things you mong nago pimwe kara chiralia se clinic. Yes. Number one ko pima tore no blood pressure. Yes. Blood pressure is very important. Ya sengi nchonga ekero monte bwatiranire amarwire narago chiachirani no kwebwatirani. Enambe ya mo blood pressure tokorokanga blood pressure in pregnancy. Yes. Inegento very important. Ya sengi chaturi kumanyanga at what period ego koraki egocha gukubeka anso konyorore ngano no muntu webwatira ni omaga kirenka gari bas nyungankie lakini akero wachire clinic mapema pressure na beko nyarekana kwa ewa mariogo kwa ba monitored till pregnancy na bego chia after pregnancy kere kwa nyororo mwana na boko nyanga pressure ya koreki te yorra senginje ya rete tu na senginja kwa koreki kwa bere murto. Number 2 ngo unto bwata mangana ya HIV ekero mungna kwebwatira niri inchuma pema se clinic so that tonyare go kora gento kunga prevention of mother to child transmission. Asengencho mwana oyo ntotagete abe born kare negative. Nande kera akoba born kare negative last match clinic togo pime tonyore nga onye kore HIV positive nga kitogo ko interventions cheito edine to prevent mwana oyo gokora ki konyora kwende ebirusi ebiga. So those are some of the things togo chitwa kora na ngo pima to no nege pimo ki anemia ekero gwachire ngo pima to amanyingao to amanyanga amanyinga yao na isaina so mobere so that indro ko ngana na basubati musubati bleed to death during pregnancy during childbirth lakini ekero gwachire mapema to ago screening to amanyinga no bwata anemia we are to bwata drugs togo kwa there is some mechanism to ko bweka in place so that amanyinga ya mentekana so mobere ilinde kero wekeri okonyoro mwana toli vulnerable no understand it yani kwanyora ngabona manyinga amentro mobere riri kokonyoro mwana kwanyora nga manyinga ya nari kiwanga ali akorera akorete ali atakikane lakini se koba ngonyora toracha stelo minto go somo no taracha clinic amanyinga ali aya alense riri agochikonyoro mwana na bako akonyora amevuja damu onyoro lose a lot of blood onyoro akorere kitwa lose that mother so abantu ba minto tigabachi clinic abaga kabaito bali bantegerete tigabako babangna babo guchi clinic so that banyore bako ba assisted egento kere gwako aneke monta gete corrective nga tinyagitari chete chira in fact rero kusiya itoga igastela inyagitari ere yani oseba no munyagitari ni numorase community inyagitari rera yani okoruga iga after like 3 kilometers or 2 kilometers kwanyore nyagitari ende kwanyorire yende bona abangina baitu tiga bagende the nearest dispensary, the nearest health center, the nearest level 4 or even our level 5 enyagitari erange na
naye chinyagitari ichu madam chirange nase tore it's okay chirange nase tore lakini chibate maternal services yes netabanga nebwat all the maternal services nchiro chirio konyora nekero kwanyore chiri chiteiyo na kitokorokeranga we have primary health care services the PHC services ekero chiteiyo gago na bakotenga now the next level anyoro nerali within the sub county to what level force for example ntaitoka kwa example onye kore onye mwamogesa for example na bakote wa level 4 iranda also we can refer you to Kisi Teaching and Referral Hospital. So there is always a referral, next referral point. Okonyara kabako gokoraki okoba referred to. Yes. Okay, mirongo itatu n'isano n'ibiri siteka cyabutokire chinse kiganisa no cyabona mambi mwancho mategale gase studio igomba atabo bisakura se serikali ya county ya Kisi. Como kwani romo subati Lydia Masemo oyo gokora se department yobo chino samangana yo riboro anere Justice Maube health promotion coordinator ase kitutu cha South bagendrete gotose migoro ya afya y'umusubati bwe bwatraneti chingaki aye bwatraneti chingaki cyo kwibura no nyenekero umusubati uyiga aibuire atimetinga gento kirtu atigiri sikoga bwase chingaki by the way ngageta nutrition gera se na kikintete ko teme yes umusubati aba ndagera kichi babonete kulia ekero bebwa alternate ndagera kichi babonete ku avoid wono chindagera bonte ku avoid so bonete kulia utogo nowadays toko teba about food groups it's not more of balanced diet but food groups food groups yechinga yani orie protein orie onye ne carbohydrate amangana fiber noare onye na amache ebintu byonse all different food groups yo montabwente ko koreki abwante ko ekero go chali nyagitari na kitwateberanga ukikuja mapema ku hospitali etoko gufunza mangana ayonse asenginjale ready tolega for 30 minutes toko nyara goteba mangana ayonse inchu ari asinyagitari nditokore kitoba amafunzo yento kenda abantu baito bwente wa avoid during pregnancy amangana yo kunywa sigara umata abantu bari bakunywa sigara stera abantu mbaro bakunywa amaru no maite boyigo kuigwa okoigwa ebintu bune during pregnancy bibwana tikokoraki bibwana rati konywegwa ebinyugwe byebiroro ekero monta gutumye ebinywewe byebiroro malyo ga yugotindia effect kya gocarenta asare gosasa umwana abogolite aso umwana ori abogorte abwate effect akorete bintu tokurunga congenital abnormalities umwana ona bakoibo rukwanya kungo umwana oibo irutabuga ati maybe no gotono no motu that those ebwata some abintu birimbi bwata some caffeine imeyabo gose some chemicals imeyabo biwa affect the good development gose growth yo mwana oya kerale imeyama mu mwabo one bintu ebye toko bikana ngakiya ya tiga kunywe bintu ya kero bwe bwateraneti tiga so that yonyoro umwana ore healthy umusubati ho yarati ibintu bibya eke bwateraneti lakini rende kya rumote igoro ira ne bintu byaye ngakini affect umwana bado asengencho ngomogonkyare exactly ngomogonkyare asengencha mabera ayo mungna kogonki umwana akurukurume yae nande nko affect yaro umwana asengencha nko undergo through digestion all those factors again tutoka tankeringa kyekero kwebwatire nando gendete kogonki umwana kindly ebinyugo ebyebiroro ebintu ebitwate ebire ekisigara na bintu binde ebyakirere ari ebinge bakanwe namali etantuli kumanya tiga totige erinde tonyoro umwana ore healthy yes okay kakate bona batoko swase ensemo ya kabiri ya child birth maternal health ensemo ya child birth chinga kyumusubati akogonkya yes so thank you so much ekero nabo commenta no munyagitari mintamente during child birth twaimizira bangina baitonga ki ekaro bwe bwaterane tichora no ine nyagitari utagete kogenda tari ego ikaritu ko lirio mweryo ali utagete ko osinyunga kinga yinkogenda identify no muntu bwe pigipigi no muntu bwe gali ogocha gokoire gento tokorka individual birth plan make sure nga kwaligiri some finances asengencha nyagitari ende yonse netete finances gose register nege ntokoro sha registration is very important so that ekero gwachira ali nyagitari kwaba assisted tokonyoranga nande no bwato oboko so ibintu tagetenga
transport yebuna nateba amangana yo we prepare facility amangana financial support tema kubanga ne family elinde kogocha nyagitari onyagobe ko ba assisted. So during childbirth to ko encourage abangi na baito bonsipi kakimong natabasa kuiburranka no ino munyagitari itoga na bako gotenga during childbirth ekarumong na ibolireka ebintu mbiro ebingi there are those complications so montara akoreki aranyore especially bleeding tima itu sister ankore igore ngomong no bleed rigo so koreki bono tiga abantu baito bache nyagitari so that those problems ekero chiko okai na facility setup na bokonyoranga omusubati uyo koreki akire baro konyora bako tebinga abangina mbaliga babwato umanyi bari kuibulia abantu kare nae nabo bako konya bone bintu biri bya change things have changed mna nago tenga mangana child transmission naroro mong no yoro komonyori omwana kale tamaitinga nkikia beire rero nabako monyori omwana agali onyoro mong no use na kare HIV positive use no no mong no yo komonyona rete even infection prevention ibuna bako kore bintu gali is not standard one ebintu ne binge medicine is dynamic of course karemba mbanchi lakini asenga ki yabone gasengenche ebintu ebinge byamente kandi etogo taino nabangi nabalinga kitiga kuibuli abangi naka kindly verify bareta bakanyagitari otebe nganje maybe na kabeiro mukunga kare lakini asenga ki yabone gana atiga bona aretiro mungina nyagitari so tiga abantu baito bache there is a lot of importance yo kuiburira nyagitari tiga kuiburira galika inchung ase nyagitari cheto inde munyare kuba mogo konyeka muchando nurega challenge nirega bwatete nkore erechinse mochonsi yabirige kwandi kuno na se county ito ya Kisii maternal deaths aso musubati akogenda nabakonyora ng'umusubati igoro urenga buna mwate bangata bise kuiburanka ogenda senye gitari kuiburoro na bado siri bugima bwaye yes inkigo cha kyarenta amakweri y'abasubati abega no gutashugurikeru bagushugurikeru mapema gose inkigo kosia amakweri y'abasubati abo. So Stella mbya kwabuli asiri swali we have maternal deaths in facilities na ande chinde twaro even in social media but recently happened in some chiricha magina uno guchi kenya nyantu aguchige tokere lakini rende there are so many factors chikogera umong no koraki osiri obugima bwaye ebintu ne binge ntanyare ko eresa bundaboniga for example nabokonyoranga during that time maybe a referral nebwanta koba med maybe kwanyoranga there is at that level there is a service yetaye bwanata maybe koba referred to a next level there are so many things nabokonyoranga no mungno maybe amevuja damu vile nimesema nabokonyoranga there is a hidden problem gete etagunduli yetu gose ya chire instantly asengencha during pregnancy there are some complications chigocha during that time that chire very preventable. So there are so many factors surrounding maternal deaths, but we really try as healthcare providers to reduce and to prevent those maternal deaths. Thank you. Ndageta komenta keigo ese maternal deaths muna nate banche na soira sebinyuru ime mono ngogamba nabangina factors muno munyagitare dabiri chirichi nyingi chiri nyingi unabone factor ntanga ni piniri twate banga eba go delay go seek attention muntu kikwa baire muri to seek attention irinde muno munyagitare tabe binte binge bipimu no akanya ro muntu bwate pressure ya pregnancy there is a little thing you can do ekero kwanyorenga pressure ya bwatiro umongina naenda ategete kuchikoyibura very little you can do kwanya tori yanga na ICU I'm telling you na beko biga sienko nguna anga na theater lakini bintu mpiro ronda gete kubatebi na ndiro kabangina baito bagusi dikotinda bekira makosa nga gusuri ukwete Kenya gose magina gose na kikia bete lakini ndete goteba iga mbaka bwatenchira yabo because ngo chabaririnde banchira umuna chiwode chiri chia level 3 ali hospitals batoko konyora bengire na machani bago stimulate locally bago stimulate umungina tebwe narrativo kerogo ikiri umungino ubwaterane tinyagitari tigira healthcare workers bakori basi yabo in fact bago interview so much I'm telling you notanya kwenyora inyagitari ebago interview too much bago kwane bintu bate bakora iga bakabanchukana na munyagitari orengo otwara very little time go interview na process ya bona ya take course in fact na banda tabata nga ogukukonde
ngoko story tutamanyeti ng'oyi mwengere nomanyete ng'a sometimes bakwengera omong'ina naye namachani kari nyagitari bamoa which is very wrong babisete ensa chinde babisete agochicha ng'a nomwana nacha korora abegete ase ereso omoa aganto otamanyeti kumbe omoire omostimulate in a different way pressure yaimoka omong'ina oyi kwanyora ng'a iki mokonyara gokora mokonyara gokora naende mono omonyagitari ateba rende tuanda nyagitari to understand levels of hospitals muna tubwata kwanda to understand naende twateka advice buya rende tubwata nento challenges muna chitabure nabokonyara mwarifaire omorwaire lakini kwanyara gose ambulance gose naye moyoka yarenge yamenyokire gose nyacheki nayo kanyetagete maate suneka kage gocha kwanyora ng'a ebinto biasarikire tigantebe ng'a challenge chikatete across naende tu accept ng'a challenge nchirororo going forward na kero tugoikaransa tuarue solution ya gotokonya muna omogusi gitokenderete gukwanira iguru ya afya y'omusubati obweterneti chinga ako anyorera omwana bakanonyene kero aiboire egento nkirigiga ntagete tweresere omuchano nori guchubata basubati abega okumiskari akonyora omusubati abasubati abange nkomiskari bari timaitinga kero kende omusubati otegerete kero kende igali neto muteguru warning signs njere chechi gabonete korra egere ogenda mapema urige attention mapema atarachi gwikira soko miskari. Thank you. That is very important. And we have what we call danger signs during pregnancy, even during childbirth and after. That is during the postpartum period. And those danger signs they cut across. Yes. Even during pregnancy, after pregnancy. Number one, bleeding. There is no bleeding during pregnancy. Ekero no naga spotiga nyoka nyagitari. After pregnancy ekero iboire, if there is any heavy bleeding, kindly reporting amanyinga agwita amange no eba korenka munyoka teba nga amanyinga akoreki aitira amange. Another thing is severe headache. During pregnancy, if you experience some severe headache, kindly run to the hospital. The same after delivery. Number 3 is if you experience any conversion, yani okomagaka. Nabo yugedi to komagaka. Onye go komagaka during pregnancy, no ini twekero tori nyagitari ali mongno magakire. That is a concern to everyone in a hospital setup. No any gali ekero kwa iboire no gendanka onyoko magaka kwa beire gakitiga gotanga amagaka ari mu mwatiga igo muira nyagitari nabora nyore ngam pressures cha koreki nchia kinire maybe omongno yabwate infection tutamanyeti ekera akire nyagitari we run different tests twanyara kumanyanga a problem nereri twakonyomo omongno yo egento kende even pressures studying ere during pregnancy mongina nabako batatwara pressure during pregnancy anyoro mwana lakini aga pressure gache after akoreki anyoro mwana. So we encourage them bacha those postnatal checkups now and again. Again tokende unabona nki abajuzi gego okonyo mongina nabagutiga no korora atanga anje nindo chebori tokorora seke umuntu bwege songo nga blood vision ya naboroche nga noroche lakini torochi okoranga oroche ritaturi chindenga ali bintu bunebyo. Kindly let those women come to the facility tigabachi nyagitari cheto naenda no ene level 2 no ene level 4 nababa koranga kesi ekengeri yeto tigatorify to the next level. We also have danger signs chiabana, Madam Stella. Yes. As much as abana barobabwata those danger signs, we also have danger signs chia abana abakonya kwanyorro mwana buya lakini omwana yo all of a sudden omwana otigire kogonka no after 3 days. That is a danger sign. Number 2 no abana barobunko magakabale tali lazima bamagake mono kabisa ega nabakonya no ikiara igokonyoro omwana ako no egotenga iga yani agantokuruka nga twitching abakonya no asamaguru abangi nabaite toko baelimisha nabagaka ngaki ekero mwanyorro mwana ryogo sibyo mwana murigere ribuya naboko nyanga kwanyo kwarigere ryegento takoreki utanya korona no munyagitari ataro atoroche erindemo mwira nyagitari. Danger signs icha sabana
danger signs can come due to infections abakonyo omwana ono ene code yaye igase ekenyobu ekenyobu ekenkera akora kinkera bwena konyo ono ni galinka ebintu bakobeka ase ekenyobu ekebabeka gose ni chafu yaki konyo omwana oyo okorre kyonyorre infection code yabe infected omwana onyorre ntutokurukanga nyoneto sepsis bono by the time mwago chali nyagitari maybe oirwa emeteye kienyeji gari omwana oyo ro kino ne digestive system yaetera ababuya malyo gari ari very strong kwanyora ngo omwana oyo twarre a problem bono tiga abantu ekero kwa realize there is a problem correct inchu nyagitari another danger sign to a very key abakonyo omwana oyo abere yellow to kege ntukekurunga jaundice akonyora omwana oyo abwata maiso yo no ne skin ya korreki yabere yellow meaning omwana ono abwate problem kindly tyakunya koba aba maryogo yekienyeji gari munyoki abana abanyagitari erinde bakoreki babweno bono munye nyagitari yetu ya level 5 mate gaiga amangana yebyenyeji ebya maryogo ye ntukurukanga herbal intoxication okonyora abana abairwa maryoga ya herbal by the time bagocha story okonyora nga we cannot save them asing incha these herbal drugs chiasari their systems chiri maito mwana moke most of the systems inchira develop bia abwene to koegwa maberuka ya yomongina lakini kwanyora umwana oyo oirwe ebintu gete oiruki bono baka kwanyora nga sometimes we end up losing these babies asing incha ye ebintu binebyo bono tigabangina baito bache chinyagitari cheito abagaka baito bari tabangina bao na abana inde tunyare ko batoko konya bangina so on that taite comment again muna boniga litukolia mambi na mambiende to planet koira outreaches near people hasi tukabwate egari tokorokanga egari eri ya itene na korare egari mune eri beyond zero area mobile clinic wana muna litukolia mambi on 26th on 26th etokara ali asakoro kuminyinkwa ali echiro alia so all the women bebwateraneti tigabacha so bonge litukelia mambi on Tuesday nane litukolia echiro likare bono stera agali minyingwa abondo chenga ne tukoli Nimrod ne tukoli echiro likale egali kwende minyinkwa abangina all the surroundings na bago kali go chimasongo mate no go kali go chikiogoro no kole wapi onye kwebwatera neti inchumambi onyore services na anda asiri tukoli amambi tukabwatege tukorokanga free ultrasound services umongu nogo cho check kunga omwana ogombu yaraire ngaki omwana oyo ngakianga ne bintu ebinge biritogo check so bali batotegererero we have free services to aretere mwana inchi ni aminyingwa ondo rang that area kindly inchu so that you receive those services taite ko teba services that we will offer tomorrow on that mobile clinic. Number 1 anything pregnancy regretted inchu mambi no tukabwat services yechigabo. Number 2 family planning kwa wingi abangina baito family planning no ekara singi to basa konyo akwebwatera ni otakora tiki otabangeti inchumambi services no chikare nikotabanga nabibwata netibuka bagucha mama nabanga bali bebwata abangina bonsi aya nabali batagete ko ba screened for cervical cancer nabarabutu akoreke twabalikire bachororo erinde banyore all those services bagendeka bali buya for free gosengwa kana bali ya for free no na abana immunization nonge mungoli kuri nyumba ikebande umongi nabo goliye kebande ache anyore the services alafu no na abana immunization services no onyo mwana kale 6 weeks kale how many weeks inchumambi onyore services yecho no tukabwate igali minyinkwa for 2 days engana nere ya mental health yes asaba subati bibwatiraneti akonyora umusipati yaga akonyora stress no depression asisa bari yiga yaye chinga kibwatiraneti kuma akonyora baka no nyene kero umusipati yuga nyorura umwana akonyora umusipati yabwate birengere libibe kero kindi umusipati yayiwete ngano umwana yanga iga muite no nero manyana anga igeita isit no monga umusipati oite asisa bari yiga ya pregnancy na be affect mental health yaye osengi kego ko mental health asaba subata begabe bwatraneti ibinde binko babirase ibinyiro byaitu twabyumeire na ndembirora muna wateba ni swali ligiya ibinde bikora tuna factors chinyinge okonyora muntu ta accepted this pregnancy iganyomero tamatiga na chitenganyoranga 70% y'abakungu bako bamurito 70% very unfortunate okonyora agutababuka ngai inchi nabere murito
abandi even bari teenagers yabe trauma abwate trauma even before ataranyora umwana ebintu bindi naborwaire abantu mbare batari wa accept uborwaire konya goterera twarenge bagotera mwabigitego kigusinga borumburi goita leader gakomburi ngana mane borumburi goita. I'm telling you sometimes even lepa okolepa kuli na bagokero umuntu atware mental illness postnatal no botakubona borabu umuntu agochugwa kesabu up and down yababo na gutanyora chindagira chisa inaso mubiri omukungu needs a lot of food timati especially and munateba food groups chire boronge rero nduri kutabero ya balance diet lakini food groups chire boronge ekagero mwana natagetoro nutrients for development nero mubero hano usaligete nero hatagete koyoirani ebintu mbiro biko bibike bibwanarata ko kwanyora munabono mwabulike kanga abangina bali bakale bange konyora abantu bakanyorera abana. I'm telling you nowadays chi problem chigutokanya gitali because abantu banyorete abana na skilled midwives nebinge kwanyaka kuna nebintu bikuru nga fistula omuntu achande getoko bigintu kiabete inuki mwanyora umwana mwanguso umwana uche mwarutiro mungina kando mwebire omuntu yigabwate ibintu binge biko traumatize omuntu abwate oburwaire bwa nsoni ngakinateba reproductive oburwaire bwo muchando omutu omuchando lakini because ino omwana mwatagete mwiriri atire mu muroto kira muri nachana mungino yega kwanyara ngomungino yoiga obongo bwaye bono. On that note erol yomugaka bw'umungino bwe bwa eternity nonye ne family yae niriri yasoko support umusubati uyo rine tumuteguro ekero umusubati yali rine tumuteguro muna gwakibekire etokuyiruka pake serikali nemanyetabo muri to mwensi babiri muri mwensi babiri murito nonye brod ya usmail ni brod ko yura manganayo na kige kogera nonye rero bagaka toko gupatana tilifu twenda katwachi kulendo umwana twensi murito tuli ige responsibility mune yo mungina egento kyo gotari gukora no kogongi everything aya muno mugaka eroli yago gocheki umungino uko gusembu yali mbu yanyore to no those things onyura amache muligereli yaje byeko monyenero ro umwana konstinga kichina yo kubwato umwana mono as much as tukunikali jirindo umwana obangena ilinde ngina ngino mubeka aga igenda na ayo tokoro igwe roli yayere 100% as umuno mukungu gendo ngiyo tokotanga roli yago neye ngeye oyo neye okay steka tobate ni bere chuka 2 minutes only Stera yetu watu minutes kije ntonkera kama gyo kanta ite commentera maternal health that is very key and we will be celebrating that day on Thursday tokorokanga menstrual hygiene day very important ntokanye bwate celebration yo on Thursday the 28th we celebrate menstrual hygiene day worldwide and we will be celebrating igar Kisii University as tokare koreta all girls and boys to that institution edinde tobasomi tobatay the importance of male involvement in menstrual hygiene ebinte byonsi no tokari gofunza abana abaiseka sengincha menstrual hygiene negento gete kiabere neglected lakini tutayete ko kereta as public it's something we can do later lakini aseboninga na bongo emotion because it's part of the health that we are advocating for bono litukeli on Thursday at Kisii University no tokale go celebrate litukerio gofunza abana baito ngakibago kora no innovations cha menstrual products so that to bensakonwara to gutwara mangana school dropouts ngo mwana ya drop out of school asingincha miseti towels chai so litukeri no tokara Kisii University no negali eri yaito no tokanye begete gagu nero no nabangina baito litukeri na as much as tokari godina abana baiseke egali yaito no ekaranga abunande nerenya gushugulikira abantu baito erinde tokore population yaitenya ariko bagekonyora health services mambi mwate banga imure mambi ntaite ko iroreranga mambi etokare igari minyinkwa mambi na mambiende alafu on Thursday tokare igari Kisii University no ene gari yaito no egakarteki no egakare erinde abantu baito banyore services ngana yago yo mweri ngana yane yo mweri ongotebanga
abantu baitu ba Kisii County in general, all the 9 sub-counties, kindly tigatonyara go seek services in our facilities. Number 2, ntaete gukwa no drive itori sikali okuruku Wilson. Yes. Na nama eto very patient gutuganya. Number 3, ntaete gukwa all Arsenal fans in Kisii County kubatenga. We really won and God is great after the 22 years of waiting. Thank you. Yes. Mbuya mana sugo tutwaraga iga. Na bonte ketego teba nga kiro muntu tigebe responsibility. Koru mu chief. Yes. Koru goche clan elder. Umusaye. Umuga kayabe responsibility kero muntu abe iri mulito yabe responsibility yaitu kumurenda. Abanyene kero barase line kumwaganda gusenase mwamwali bagutanga na mutu. Na injeri de tamanyeti na injino mu yase no faninde goikatura erora twaramiru mono mbuya mono. Biya mono sana unababusagura se serikali ye county ya Kisii Asa department yobo cheni babiri bagotose migure mangana maternal health akugena kwadenga wa nyoy robo semi burago konye aye buno motegali ontegerete chinga kibine chiga yabutokireta ike ya mochi insaisa ne macha bono mubaso karanyora mangana maya senjira yo bwenge alafu to manya kuirana ai mongitito mosabena le na mabera ulinde moinyore ya mutungi iguru